Kali kaguman tinapang or a PWD Abaket, iti barangay Barbar Pinili Ilocos Norte, amay pasitis kan ti ulo na, ken mapataming kumatitakyag na, anapang or, kalpasan na pinang or ti kabagyan na, gaputi handa pag kinawatan panggep ti daga, tasigon ken inana Remedios Vita, ket namindua na beses ang nagririda, panggep ti sanikwada gitoy. Tinurong met ti JCQ Online TV channel ti mangidadaulo iti barangay Barbar Pinili ani punong barangay Jesus Reyes ang nagkunaan na nga adan iti pakpakaw na ang nagsaritaan ti dua partidos ti biktima ken nang pang-or ken ni Nana Remedios Vita. Sigon kani punong barangay Reyes ket ditoy adimawat ti pamakawan tinang pang-or iti baket a PWD ngem nakadisididon ang mangyulit ti darom kontra itinang pang-or a kabagyan na. Pinadasmet at tinurong ti JCQ News Team tinang pang-or keninana Remedios tapno ti kasta ket maalamet kuma ti side na ngem kuna dagiti kabaranggayan na ang nakainom daytoy isut gapuna asaan na nagtuloy ti JCQ Online TV News Team para iti seguridad ti grupo. Maululaw ang dito sir gaputa amak sir ipidwa nga ibao naala dito ko ta amak nga maala dito sakak ta so tiyal alikaka ta dagar diferensya na sir. So kaya't matmasitis ka. Kuma sir no awa mo kwarta. So kaya't mga masitis kantap na makita dito ulo. Agul Ano ti marikrip ng tatang? maululaw sir ta dito takyag ko. Nag-agot uso nuro na dito ko ramarama na Ang kaping na pa nagpa-doktor. ininjeksyonan da mo kay dito te DJ center sir tanapana nagpaaramid ti biga sir nagpaaramid ti ano yung doctor certificate ano Medical certificate. medical certificate sir kin inikanda ti antibiotic ko sir So nautugar dito takyag ko sir ya mo maigunay so kalikagom yung maikan iti agas or mapataming ti doktor dito yung sulat. kumaasya mo mukor. Okay. So ayan nagagayam ken kabsat kari so amin nga kabsat tayo dagiti supporters iti JCQ Online TV channel no adda lang kumapan nakabalin na gagayam ken kabsat ket tulungan tayo ni Mother Remedios agapuanan nata kalpasan deti panang pang-or detoy kabagyan na detoy sigon kanya na ket naala deti ulo na rinamram na deti abagan na ken aday ti sugat na gagayem ken kabsat ket kalikagom na iti mangpataming iti doktor ngem sigon kanya na mga ka JCQ ket awamet iti aramaten na nga kantidad isod gapuna nga siya ken of course iti JCQ Online TV channel dumawdawat tayo iti suporta wenno tulong dagiti kakabsat tayo tapno digasta ket mapataming tayo ni Mother kalpasan detoy pasamak na ta adamet ten nagsarita da iti kapitan ngem anat ko na ni kapitan Mother Ke iko sir 15 days agsasango kami tuman to no 29 sir. Pinal nga pa nagsano yo. Adan to pala ang maminsan sir. Bali mamilo na sir. Kaya nyo ti makiareglo kanya na. Saan? Kaso yo. Aday ti nagpa-advise nyo. Oh, ay sir. So desidido kayo nga mang Bun sir. So kalikago mo iti agpanawagan karigiti kayat na iti tumulong kanya Mother. Tapno di ka sagat ikanda ka iti pangpataming no mapaagasan data. Bain. Aanen. Bain. Mabain. So ayan, mabain ni Mother Remedios nga agpanawagan kari so amin nga tumultulong iti JCQ Online TV channel. Actually gagayem kay absat ti pamilya na ket tinulungan tayo itay kalabes dito apuko na adan dito panang tulong tay kanya na gapuanan nat haan nga makakita dito apuko na gagayem kay absat ket ada di programa tayo or dito programa tayo nga charity program tayo may sa iso na itinagbalin nga recipient itay kalabes isod gapon ng kalikagom na ang tulungan kuma
maikan or maikan iti detoy pagpadoktor na gagayem kabsat tapno digastek at mapaagasan na detoy napang-or nga detoy kat pinang-or iti detoy kabagyan na gapo pailaeng iti haanda nga pagkikinawatan iti daga gagayem ken kaabsa. So kari so aming nga viewers, followers iti JCQ online TV channel, dumawatak iti support tayo gagayem ken kaabsat, dumawatak iti intay panang tulong kani Nana Remedios kari iti so amin nga kayat na iti tumulong idiretsuyo iti pagtaengan da Nana Remedios iti barangay Barbar Pinili, Ilocos Norte. Biro kan laeng iti Remedios Vita gagayem ken kaabsat umay ited iti tulong tapno di kaseket mapaagasan Ta dahito sakak nga dahito nga kuna baka iso maala ko nakisungon na isarada. allergy ka Iyali kaka dati ulo. Kayo pa ikidi sir. kayo Un sir. alawan nila Fortunado Adapi nga lutig na tayo biga sir nga inikan dati hidajay.